Ni thaizing caan zong ah thawngṭha bia chim kho ding in damnak a petu Bawipa min ka thangṭhat. LBC online in Pathian thangṭhatnak le aa pummi nan dihlak cung zongah lunglawmnak tampi kan ngei ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Tuchun i kan chim dingmi Baibal caangtar hi tukum a tlangtar pali kan ngeihmi chungah a biapi tein chim ka duhmi cu kuatkhatnak Johan dal nga caang khat in caang nga chung ta hi a si. A zapi ka rel ti lai lo. Pathian fa kan dawt hna ti kan hngalhnak cu hihi a si. Pathian kha dawtnak in a nawl zulh kha a si. Zeicahtiah Pathian kan dawt ti cu a nawl kan zulh tinak a si ko. Cun a donghnak lei ah khan vawlei kan tei khawhnak cu a kan kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si. Vawlei cu ahodah a tei kho? Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a zummi lawng nih an tei khawh tiah a ti. Hmasa ka chim cang bantukin tuchun caan zongah LBC online in Pathian thawngṭha aa hrawmmi, Pathian a thangṭhatmi nan dihlak cungah lawmhnak kan ngei ti kha vun chim nawlh ṭhan ka duh ko. Kan Lai holh in an chim lengmangmi ka theih balmi cu ti ka khin i fang ka paih timi hi a si. Ti ka khin i fang ka paih ti si, ti um ti an so hmasa hnu lawng ka khan fang kha paih i rawl kha chuan si ti kha chim duhmi a si. Baibal bia zong hi a tampi kan rel tik le kan zoh tikah cun cu fang a hoih cu a kal pah ko ti hi kei ka hmuhmi a si. Cucaah cun Baibal kan rel tik zongah hin zeidah a chim hnawhchan, aho sin dah dah chim, mi zei nih dah mah bia hi a chim ti bantuk zong hi ruah a hau ngai timi kha ka hmuhmi a si. I a tam deuh cu Baibal i a background ah hin Judah miphun pawl hi hrelh awk an ṭha lai lo. Judah pawl an nunphung le an zumhning le an kalning a taluan hi cu kan theih hrim hau ko timi kha chim ka duhmi a si. Cu ruangah cun tuchun i kuatkhatnak Johan dal nga caang li caang nga chung hi tinhmi in ka chim lai tik zongah hin cucu hoih cin chim ka duhmi cu si. Khrihfabu tuanbia hi phun hnih in hmuh khawh a si. Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah Khrihfabu a hnorsuangtu, a ṭhihphaitu threat to the church tiah an ti i Mirang holh in mu. Khrihfabu nunnak a ṭhai a ṭhihphaihtu hi phun hnih um kho ti si. Phun khatnak cu threat to the church out from outside tiah ti i a lenglei in Khrihfabu zumhnak le nunning a ṭhihphaihtu pakhat um. Cun pahnihnak ah chunglei in Khrihfabu nunnak le zumhnak a ṭhihphaihtu hi a um ve ti a si. A lenglei kong ah hin kan chim si ahcun atu lio ah kan tawnmi cu rai si ko. Rai le ral kan hei ti ko lai i ral kong cu ka chim theng lai lo i rai kong ka chim lai. Rai ruangah khan a luan ciami kum hnih in mibu tawnnak kha an kan khamh. Mibu tawn lo ding an kan ti. Ah, kan hawikom hna ṭhitumnak kan tuah tik hmanh ah khan ther le phang tein a thli thup tein ṭhitumnak zong kan tuah ko. I kan a pum zong ah khan a thli thup tein minung tlawmte kan a pum ko i thawngṭha bia kan chimnak ah cun a caan caan ah cun pastor pakhat nih thawngṭha chim i cucun live thlah caan zong um ko timi kha kan hngalh. Asinain mah ah khan rai nih a kan thlauh khawh lomi cu zeidah a si ti cun nangmah le keimah pumpak pakhat cio nih Pathian bia kha kan thlauh khawh bal ko cu. Pathian biak lo ding a kan tuah kho lo cu. Thlacam lo ding zong a kan tuah kho lo cu. A bupi in tawn pumhnak cu a kan khamh ko. A kan khamh i kan i pum kho lo natein thlacam a kan dawn lo. Bible carel zong a kan dawn lo. Cun pumpak in hlasak zong kan dawn lo. Kanmah tein zeipaoh hi Pathian he contract khawh a si. Pathian bia hrim hlah tiah a kan dirhnawhmi hohmanh an um lo. Rai zong nih a hopi langin kha Pathian na biak ahcun kan thah lai tiah a kan dirhnawh bal lo. Cucaah cun ka chim duhmi cu a lenglei nih zuamcawhnak hi um ko na tein a lenglei zuamcawhnak hi Khrihfabu nunnak ah siseh, pumpak nunnak ah siseh, cutluk hin zumh lo ding tiang dirhmun le zumhnak in hnu tawn ding tiang in cun a kan tuah hraw lo timi kha nihin zong ah hin kan hmuhmi cu si. I atu ahcun Pathian nih caan rem caan ṭha te a vun kan pek pah lengmang ṭhan ca maw ca a si lai kan ti lai cu rai te a vun zawr deuh tikah cun a bupi tawnnak zong hi duhsah duhsah tein tuah khawh a rak si. Kannih Rangoon hi cu kan tuah setsai rih lo nain Laitlang te hna Hakha te hna cun an tuah peng ko tiah kan theih. A bubu a sangsang in an pum pah. Cun Khrihfabu tlawmte cu a bupi zong an pum cang tiah kan theih. Cun khuate le cheukhat cu atu rai chung ah hin rawl lo tein Pathian thangṭhat lawng si lo mingala song wedding zong an tuah cun puai dangdang zong an tuah khawh tiah kan theih. Khakha nihin ah hin a lenglei in Khrihfabu le pumpak zumhnak a hnorsuangtu hi cu Khrihfabu caah khan tlukrilhnak taktak ca phan kho lo ti kha chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah hin chim ka duhmi cu a lenglei si loin a chunglei in Khrihfabu a hnorsuangtu hi ṭih an nung deuh tiah a ṭial. I Kawl holh cun a chunglei Kawl holh cun a dun lu an ti i a chunglei minung a chunglei minung ko hi ṭih an nung deuh tiah a ṭial. I Khatalei kap in kan chim ahcun a min men Khrihfa pawl hi ṭih an nung ngai ti a si. Khrihfabu chungah chungtel lawng si ko nain a min men Khrihfa pawl hi ṭih an nung ngai tiah a ti. I hi kong he pehtlai in chim ding tete cu a hnu ah ka chim te lai i zeicahdah cu annih pawl hi a chunglei pawl hi zumhnak ah a hrambunhmi si loin theihnak le asiloah cun a cheukhat cu feeling in a hrambunhmi pawl an si ruangah a si ti si. Hi kong tu hi a hnu ah ka chim te lai i tlawmpal te cu biakam hlun kha ka vun tong ta ve lai. Atu tan kan tlangtar ah hin biakam hlun cu pakhat a si. Biakam thar hi pathum bak kan thim i biakam hlun kong hi cu a tampi chim ding kaa tim lem ti lo. Zeicahtiah cun kan hnu zarh ah thawngṭha chimtu sayamah ṭhaṭha nih a fiang tein a kan chimh dih cang i biakam hlun chung i ral teinak ding caah zeidah herh timi kha fiang tein a kan chim dih cang caah khan ka nolh ti lai lo, repeat ka tuah ti lai lo. Sihmanhsehlaw tlawmpal te chap dih chap ding in chim ka timmi hi biaceihtu dal sarih caang khat in a hnulei ta te kha si. I mah hi biaceihtu chan ah hin ralbawi cu Gideon si. Gideon chan ah khan zeidah an tawn ti cun Midian nih khan Israel pawl kha a rak ṭhuat tuk hna. Makha si i makha Midian kha le an tam tuk. Judah mual zong cu an bum ve ko i hika hin caṭialtu nih a ṭial ti cun Midian ral doh awkah hin a doh ngam lomi hi an tam ngai ti si. A dam ngo a dam a doh ngam lomi hi sang thong sang hnih le thong hnih an kir ti si. Ral doh ah an thawh ko nain a doh ngam lomi a kirmi hi sang hnih le thong hnih an kir i a kir lomi hi sang khat an si ti si. Thong sang ti cu thong hra si lai cu. Hitin rel lo cu thong hra hi an tang ti si. Bawipa Pathian nih a timi cu Gideon maka thong hra zong kha an tam tuk. Midian ral do awk ca cu an tam tuk. Cucaah cun ka chim ning in tuah tuah ralkap hi thim ṭhan tuah hna tiah thim ṭhan. Tiva pakhat ah na kalpi hna lai ti si. Ti na dinter hna lai. An din tikah khan a cheukhat cu uico bantukin an kun i ti kha an liah direct bak an liah. Kha pawl kha cu a dang te chia hna tiah chiahter hna. Cun a cheukhat cu an kun i ti kha an kut tein an lak i a liah tein an liah ti a si. Mah kha pawl kha a dang tein chia hna tiah ti chiahter hna. A donghnak ah cun zeitindah a si ti cun minung 300 kha kut cungah ti a la i a liahmi an si. I sangkhat cungah 300 lawng nih khan a liah kha kut bak ah ti kha liah in an liah ti si. A dang pawl cu uico tein an din ti si. Uico tein a dingmi vialte kha kirter dih hna ti kirter hna i mah cu in 300 a simi minung Phung ning te kan ti lai cu Bawipa duh ning tein a kut tein ti a suai a liammi pawl kha maka pawl kha kalpi hna lo tiah ti. Chim duhmi cu Midian cu an tam tuk lawmmam ko natein mah kha hna 300 kha hmang in Gideon sinah Pathian ṭhawnnak a langh tikah cun an ral hna cu ṭha tein an tei ko hna timi kha kan hmuhmi a si. A zapi cun ka chim lai lo. Zeicahtiah mah tein rel khawh si ca khan mu. I biaceihtu dal sarihnak chung khan va rel te ko. Mah si i cucaah biakam hlun tuanbia ning in kan chim ahcun Pathian bia le Pathian nawlbia aa fonh tikah hin teinak a si timi kha a langhtermi si ko. Pathian he pehtlaihnak an ngei. Cucu aa le pehtlaihmi Pathian nih cutin tuah khatin um u tiah a ti ning in ralbawi pawl nih hruaitu pawl nih rian an ṭuan tikah cun an mipi kha teitu an si ko timi kha a langhtermi cu a si. Khakha Biakam Hlun i umtu ning ah mu kan philh lo dingmi cu Pathian le hruaitu pawl a zungzal tein pehtlaihnak an ngei timi kha teinak hram si ti ka chim duhmi si. Cu tu cu Johan cakuat he pehtlai in kuatkhatnak he pehtlai in Khrihfabu a hnorsuangtu hi ahodah an si ti cun Gnosticism timi pawl khan si. Gnostic pawl hin an si. Annih hi second century ah hin a chuakmi an si ti si. E anmah zong cu anmah le anmah tu cu zeitindah an ti cun Khrihfa kan si ko ti an ti ve. Vancung in a rami Khrihfa kan si te bantuk tiang an ruat i asinain kha pawl nih khan Khrihfabu cawnpiaknak kha an doh an ti, an duh lo an al ti si. E cucaah cun a donghnak ah cun zeitindah an ti hna ti cun anmah pawl cu heresies an ti si an si ti si. Khrihfabu nih heresies timi cu zeidah si ti cun a yu hma taw pukumia zei zumhnak aa palhmi pawl an si tiin mi nih an rak auh hna ti a si. Hihi Gnostic pawl nih hin a biapi tein an thliarmi cu knowledge a si. Knowledge timi cu dictionary kan zoh tikah cun fimnak kha si ko. Fimnak kha an zoh. Pathian an biak tikah hin fimnak kha biapi tein a hlermi an si. Cucaah cun ka he hoi cu he pehtlai in Anti-Christian writer a simi Celsus nih an timi pa nih hin Khrihfa a dohtu Celsus an timi pa nih hin zeitindah a ṭial ti cun Pathian cu transcendent a si i khi minung zuklun kan ti lai cu minung sinak a hleihluat a cungpi a ummi si minung sinak a cung ah ummi si tikah khan zeitindah a sang ngaingaimi Pathian a thiang ngaimi Pathian nih cun a thurhnawmmi minung ah cun a can khawh lai ti kha a dirpi ti a si. Pathian cu a sang tuk i a sang tuk a thiang tukmi nih minung a thurhnawmmi evil things matter cun a si khawh lai timi hi a ṭial ti si. Cucaah cun Pathian le hika han chimmi cu Metal timi cu a thurmi si ca khan Pathian a thiangmi he cun pehtlaih khawh a si lo tiah a ti. Cucaah cun Sesat nih a ti ṭhanmi cu minung cu tiah a ti. Minung cu a niam taktakmi a sualmi metal kan si ca khan Pathian minung ah a cang timi cu mah le mah condemn tuah a si ti si. Mah le mah namchuk si ti si. Namchuk ṭumchuk si cucaah cun hihi cu a si kho lo timi kha an pom lo. Cucaah cun Pathian minung ah a cang timi hi Gnostic pawl nih an cohlang kho lo ti si. Cu ruangah cun pakhat um ṭhanmi cu Pathian hi Gnostic pawl nih an timi cu vailam cung a thi timi zong hi amah Pathian taktak si lai lo. Pathian deu si lai ti tiang khan an zumh ti si. Kan lei chim ahcun a mithla deuh si lai ti si. A taktak si lai lo ti tiang khan an chum ti si. Cucaah cun hika hin Docetic timi pawl Gnostic pawl nih hin cun pentam an ti. Pentam timi a sullam cu mithla hi si ko. Mithla timi cu Pathian nih vailam cungah an thlai tiah Judah pawl nih an timi pawl Baibal ca a ṭialmi hi a taktak a mipum a si lo, a thla a si ti khan an chim ti si. Cucu ruahnak chan, cucu ruahnak zumhnak dohnak ca khan Johan dal cakuat dal li caang thum caang li ah khan a ṭial. Zeitindah a ṭial tiah cun hika hin Pathian thlarau a si le si lo cu hitihin nan hngalh khawh lai. Jesuh Khrih cu minung in a ra tiah a timi paoh kha Pathian sin a rami thlarau a ngeimi cu an si tiah a ti. A sullam cu Pathian sin a rami thlarau a ngeimi nih cun Jesuh kha Pathian Fapa, Pathian sinak in minung sinak ah aa phuannak si tiah a zum khomi pawl kha Pathian thlarau ngeimi an si ti a si. Cucaah cun annih pawl nih hin cun thlarau hi a dangpi in an chiah, pumsa hi a dangpi an chiah, an fonh tawn duh hrimhrim lo timi kha a chim duhmi a si. Cu bantukin a cawnpiaktu pawl hi Khrihfabu caah khan Khrihfa si ko ṭung ah Khrihfabu caah khan hnahnawhnak a petu le Khrihfabu a hrawhtu taktak cu an si tiah a ti. Khattelei kel in kan chim ahcun thlarau ka ngei tiah a ti ṭung nain thlarau rianṭuannak a dohtu pawl kha ṭihnung ngai an si ti a si. Nihin kan Khrihfabu tuanbia hin Khrihfabu zumhnak ah a kan ṭhihphaih taktak hi zumlotu an si lo cu. Kawlte pawl zong an si hlei lo. Lai phung biaknak i khuachia biami zong an si hlei lo. Kanmah le kanmah tu hi kan si ko cu. Kanmah le kanmah hi kan cakal lengmang i kan do lengmang i keimah ka tining hmaan deuh ti phun lawng in ummi kan si. Asinain thil pakhat a um vemi hoi cu Mirang holh in semi truth an ti. Thawngṭha bia a chimtu pawl nih thawngṭha an chim tik Bible ca an tlaih ve hoi cu. Bible ca kan tlaih ve te kan chim ve cio tikah cun chim duhmi kha Bible ah khan lak si tikah khan a hmaan ve ṭung. Asinain a dong tuk ahcun mah duh ning hoi tikah khan semi truth tiah an ti. Mah kha Khrihfabu tuanbia chungah ṭih a nung bikmi cu an si. Khrihfabu hna hnawh biktu cu an si ti a si. Cucaah cun khakha hoi pehtlai in kan pa Steven pa zong nih a chimmi cu semi truth pawl hi cawnpiaktu pawl hi cu ṭihnung ngai cu an si ve. Bible ca le an i tlaih fawn ṭung i an duhmi le an chim fawn ṭung i a har ngai. Cucu tiah a rak ti bal i cu he pehtlai in Bible thiam pawl commentator pawl nih kuaikhatnak Johan dal nga caang khat in caang nga chung hi biafunnak an tuahmi tete cu a pakhatnak ah cun zeidah si ti cun Pathian fale a funtomtu cu Pathian le Pathian fale a funtomtu hna cu dawtnak a si ti kha a pakhatnak an funtommi si. Cu he pehtlai in Khrihfa sinak ah kan thuam ṭha bikmi cu zumnak aa tel lai ti si, dawtnak aa tel lai ti si, obedience nak khan chin nawlngeihnak aa tel lai, a pathumnak ah a palinak ah ruahchannak um lai ti si. Mah hi pali thuam hi kan hruk ahcun cucu Khrihfa kan sinak a si lai ti si. Khrihfa kan sinak ah nawlngeihnak um lo ahcun a si lo ti a si. Dawtnak kan ngeih lo zong cu a si kho ve lo ti si. Zumhnak kan tiin ṭung i dawtnak kan ngei lo cun si kho lo ti kha a chim fawn ṭan. Khakha pakhatnak ah an biafunmi a si. A pahnihnak ah an timi cu Jesuh Khrih cu Pathian fa a si timi kha kan zumh hrim hau ti a si. Anih Khrihfabu dang nih cun an zumh tuk ah a hleihluat an zumh hoi cu. Jesuh Khrih cu Pathian fa a si cu an zumh ko nain Pathian a si lo timi kha an zumh ṭhan. An bu min ka chim lai lo mu, nanmah nih nan theih ko hi. Mah bantuk a zummi zong kan um ṭhan hoi. Kha va si ko seh. Cun pathumnak ah cun mihi Johan nih hin minung pawl hi challenge kan tuah. Zumtu pawl hi challenge kan tuah i aa thleng lengmangmi khi vawlei ah hin mu aa thleng lengmangmi vawlei cun khi chanthar vawlei ah hin zei ka ti lai cu mi zeirel lonak te bantuk hin cun in chanthar thil nih hin kan zumhnak hna a hrawh a temmi vialte hna kha Pathian Jesuh he kan i pehtlaihnak in tei khawh si zia kha an chimmi si. Cucaah cun Pathian dawtnak Pathian simi pa he pehtlaihnak cat lo na ngeih si cun vawleipi nih hin zeitluk in hmanh cheleng in tuah ko seh, harnak in pe ko seh, hnahnawhnak in pe ko seh law na zumhnak cu na ṭhial lai lo timi kha hika hin a si timi hi commentator pawl nih a pathumnak ah biafunnak an tuahmi a si. I a palinak ah hin biafunnak an tuahmi cu a si. Pathian dawtnak cu kan caah a si timi kha an ti an chim. I Cucu Baibal zong nih Johan zong nih a tinh bikmi cu Pathian cu dawtnak a si timi kha a tinhmi a si ko. I cu bantukin Pathian kan dawt ve si cun a nawlbia kha kan zulh ve hrimhrim lai timi kha Johan nih a hmuitinh bik cu si ti si. I hika hin kanmah zong kha Jesuh Khrih ah kan i bek deuh lai. Zeiruangah amah Pathian dawtmi fale kan si caah timi hi Johan nih biatak tein a dirpimi a si. Cucaah cun Pathian le minung a fonh tawntu cu a pakhatnak ah Pathian dawtnak a si. A pahnihnak ah Pathian kha kanmah nih kan dawt ve cun kan a funtom peng ko timi kha Johan cakuat nih a langhtermi a si. Cu he pehtlai in voikhat voihnih cu minung nih kan ruah sual tawnmi cu zumtu cu zumlotu he i kom lo ding. Laitlang lei ah khuate ah pakhat nu hi um i anih cu bu dang ah a si. Amah bu he aa khat lomi pawl cu va chawnh ding kha aa tim ti lo ti si. Kha bantuk zong hi Laimi kan um cu. Keimah ka he aa pehtlaimi kan upa pakhat um i amah hi Jehovah Witness si. Nupi hri lo. Ka pa pakhat pa nih a timi cu kha Laitlang ah tlung law nupi zong kan i ṭhit piak lai ti cun ah miphun thiang lo ṭhut cu a sa kho lo tiah a ti. Miphun thiang lo timi cu zeidah a si ti cu amah bu sa lomi paoh kha miphun thiang lo ti cu. Cu bantuk minung cu Laimi kan um rih cu mu. Cu he pehtlai in kan ruah dingmi ah ka duhmi cu Jesuh Khrih muihmai thlennak Matthai 17nak kha va rel te u. Matthai 17nak kha kan rel ahcun Jesuh Khrih muihmai thlennak kha fiang tein a lang. Zeitindah a ṭial ti ahcun hika hin an cu hnu ni ruk ah Jesuh nih Peter le Jeim le a nau Johan kha tlang sangpi cungah amah lawng tein anmah lawng tein a kaipi hna. An hmai ah cun a mui kha aa thleng i a hmai cu ni bangin a ceu i a hnipuan cu ceu bantukin a rang tiah a ti. Peter nih, Bawipa, hika hi a nuam. Na duh ahcun thlam pathum in kan sakpiak lai. Nang ca pakhat, Moses ca pakhat, Elijah ca pakhat si lai, tiah a ti. Moses, Peter nih Jesuh Khrih muihmai thlen a hmuh tikah a nuam tuk theih. A nuam tuk i hika hin bia hi ruat peng ko, Elijah te pawl he Moses te pawl bia ruat peng ko sih. Tlang zong a ṭum ti hlah usih, um peng ko usih tiah thlam tiang kan sakpiak hna lai tiah Peter nih lungthaw ngai tein a chim. Asinain Bawipa nih kan ṭum lai ti zong ti lo, kan kal lai ti zong ti lo, kan um lai ti zong ti lo. A ca bakam Mathai kan rel tikah khan Bawipa rian a ṭuannak kha kan hmuh ṭhan. Chim duhmi cu tlang ah an um peng lo timi kha si. Kha makha pakhat mu. 1978 si ko tiah ka ruah ko. E kan kan honor reporter um ko i a theih ko lai. Mah kha khan cimcawn nih mibu kha 700 800 900 hrawnghrang si i a hruai hna. Cimcawn nih a hruai hna i annih kha tupi chungah khua bantukin camp an va tuah hna an va um. An va ummi a nuam tuk an ti. Camp a kalmi pawl nih khan an tuahmi kha a ṭha dih ti an hmu i hnulei kir zong kha an i tim lo an ti. Asinain a donghnak ahcun anmah le anmah lila kha poison an i dinh i minung an thi dih ti si. An thi dih ko. Mah khakha ca zong an ṭial. A rau tuk cang ca ka philh dih cang i ka chim duhmi cu vancung bantukin kan um tiah an um ko i an nuam ngai nain an va nunnak kha cu an va nun dan cu mibu nun dan si ko. Minung nun dan si ko. Minung nun ning an nung ko i a donghnak ahcun anmah le mah lila thih si an din i an that dih ko cu. A hnu pa kha cu meithal in aa kap tiah ka theih. A hmaan ma hmaan lo cu ka thei lo mu ka rel ning ahcun. Cu tiang cu kan tong bal cu. Cucaah cu nihin ah hin kan Khrihfa sinak ah hin ruah ding tampi um cang. Khrihfa ṭha sinak ca hin kei cu midang sualnak kha puh hna kawl hna hlah usih tiah ka duh. Ni thaizing ka dirpi mi cu Khrihfa ṭha na sinak ding ca le zumtu taktak na si le si lo nak ding ca khan a lenglei in siseh midang cawnpiaknak zong siseh makha makha ruangah tiah puh hlah u si si kanmah tu hi check ta usih ti ka chim duhmi si. Kanmah hi zumtu kan sinak ca kan ral kan ral ngan bik kan si lai tiah ka zumhmi si. Cucaah cun nihin ah hin midang sawh lo tein kanmah lila hi sawh tu usih, kanmah lila tu hi zoh tu usih ti ka chim duhmi a si. Laitlang Khrihfa tuanbia kan zoh tikah 90 le kum kua khan kum zakhat kan tling cang thawngṭha bia phannak tiah Hakha kan tuah ko mu. Cu ve bantukin a khua kip ah khan Khrihfa upa ṭuannak kum 50 tling cang timi zong an um. Cun Khrihfabu kan sin dirhnak hi kum 20 le kum nga tling cang, kum hra tling cang, kum 50 tling cang taphun tampi kan um cang. A si i nain atu ah hin kan Khrihfabu chungin aw-an a chuak ṭhanmi cu zeidah a si ti cun member thar cheukhat nih an chimmi cu kan pastor te le cawnpiaktu hna nih cun thawngṭha bia an kan chimmi hi fangfak lawngte si a hakmi lawngte si kan khai kho lo an ti ṭhan cu. Kan khai kho lo, a dawh har tuk an ti. Cence le mama an kan pe lo. A dang thawngṭha bia chim tham cu cence le mama pe in kan pek cu an ti cu. Ruat cang tu Khrihfabu pawl fim cang tu mu. A hmaan maw ma cabia cu thawngṭha kan ram a phanhnak kum zakha khat phan cang kan ti. Khrihfabu kan dirhnak kum 50 si cang tiah a titu chungtel hna nih Pastor le saya nih thawngṭha bia an kan chimmi cu rawl hak si a khai har tuk tiah an ti. A hmaan maw? Ruah hau. Rawl kan hak kan ei bal ko. A khai harmi zong kan ei bal ko lai. A caan ah saruh zong kan dawh sual zong um ve ko taktak lai. Asinain a hak deuhmi zong cu kan ei tikah cun kan khai kan khai i a cip hnu ah pei kan dawh ko cu. Ziah khai ve ko hna seh ngat ca. A taktak nga cu mah mah ei timi hi an duhmi si lo. A zawmi pawl hi sanpio ei ding tiah kawl holh kan ti hna te cu a thaw lo an ti dih ko. Sanpio a thaw timi hi an um tuk lem lo. Cucaah cun an ka nih cun sanpio ei ti an ti. Thawngṭha bia hi sanpio bantukin kan dang uh ti an si. A sullam cu kha pawl zong kha an hruaitu hna lila a dohtu an si timi kha kan theih hau. An hruaitu lila a dohtu hna, zei a rel lotu hna an si ti zong kha theih ve hau. Cucaah cun tuzing online aa hrawmmi vialte zong ruat cang tuah. Kan Khrihfabu sinak le kan nunnak hi ruat ṭhan cang tu usih. Atu i thawngṭha bia chimtu hi mah mah lawngte man kan chim asilo ahcun rawl hak dah an kan chimh timi zong kha ruat cang ko usih. Aho bia he dah ruah deuh ding si timi kha ruah hau cang tiah ka ti. Cucaah cun atu zong ah ka chim cang bantukin Bible bia a chimmi paoh hi background ngei dih, chim hnawhchan ngei. Pathian an si hlan ah khan pre-religion an rak ngei cio dih ko. Biaknak phung an rak ngei cio dih chung. Kha chungah khan Khrihfa phung hi a ṭhangmi si. Nan theih ve ding kan theih ve ding ah a haumi si. I cucaah cun a caan caan ahcun kannih cu thlarau kan ngei lo i thlarau kan derthawm tuk i tiah thlacam cah hna kan hmang i mu kanmah le kanmah kha kan i nemter ngai i tangdor taktak in a paw cuai tangdor le auh cuai in a cuami kan um fawn cu. Kanmah le kanmah hi zeihmanh kan si lo tiah i cuat ṭung i mi nakin ka sang deuh tiah aa ruatmi tampi kan um ṭhan hoi cu. Thlacam kan cah tikah khan mu zeitin dek an sum an tah cio ti cu ka thei ve lo. Cucaah cun kei ka duhmi cu nihin ah mama lawng ei khomi kan va si zongah rawl hak ei khomi kan va si zongah zeiti si zong hmanh ah khan Pathian cu minung ah a cang i minung he kan i kom khawhnak a kan funtomnak cu dawtnak si timi cu kan tlaih hrim hau. Dawt timi cu dawt awk a tlak lomi dawt khi pei dawt si cu. A caan caan ahcun dawt awk a tlakmi lawng kan dawt hna cu. A caan caan ahcun kan duhmi hna kha kan dawt khun hna cu si lo maw? Kan ruahchanmi hna kha kan dawt khun hna cu kha ka dawt si lo cu Bible nih dawt timi cu. Na sinah rapalai respond a tuah kho lomi dawt kha dawt deuh a si tiah a ti. Cucaah cun a donghnak lei ah a saupi ka chim lai lo, a donghnak lei ah kal ko usih law Pathian kan biak tikah hin kei ka duhmi cu heart le head hi a tuai ei phone seh tiah ka duh. Head timi cu thluak lei si. Thluak lei zong ruah pah a hau. Annih Gnostic pawl nih cun Pathian cu a thiang tukmi si, minung si cu a si kho bak lo ti kha an thluak in an ruat vemi si ko cu mu. Cu ve bantukin Baibal bia a chimmi zeidah a chim timi zong ruah citcet hau. Atu lai lei kan unau cheukhat cu a Baibal bia ruat loin a chimtu pa kong kha an ruat cu. A. a chim ti poah an uar le cangka a chimmi paoh kha hmaan dih ti an ruat cu. Khakha a hmaan hmaan lo ti cu ka chim duhmi si lo. Khati men khan ruah awk si lo ti kha ka chim duhmi a si. Cu ve bantukin Baibal bia le a bik in vailam thlainak kong le thihnak kong ruah te ṭah lawng te rianmi kan um hoi cu. Hla sak zong ah ṭah, thlacam zong ah ṭah, thawngṭha bia chim zong ah ṭah lawng te a rianmi kan um fawn i cu zong cu hmaan thlu hnga maw? Feeling tama hna kan si men ko hnga. Voikhat cu kan area ah camp an tuah i camp an tuah ahcun pakhat pa nih bia chim i tette ka khan tiah bia chim i tlawmpal ahcun a vun ṭap fawn. A vun ṭap i mah cucu changtu cu nu pahnih nih an rak zulh ve i atu vanvan pa he um ko hi amah chi amah he um kan tuah lio si. Nu pahnih cu an rak ṭap ve hoi cu. An chim i an ṭap i ka ngaih tikah khan Pathian dawtnak an theih an ṭahnak nakin an chungkhar hna nih an tantami kha an ngaihchia deuh cu. Kha hna zong kha an rak um ve ko cu. Cucaah cun a tlangval he aa ṭhen i a tekui in a ṭapmi zong an um kho men ko. Mu cu bantuk caw sia a ṭapmi pawl zong hi Pathian he aa tong tiah ti khawh a si lo. Cun Baibal hi a thiam lawng in thiammi pawl zong hi Pathian a zum ti awk kong ṭha fawn lo. Pathian kan zumhnak le Pathian he kan i pehtlaihnak ahcun kan thluak zong hman hau ve i a si ma si lo lio tuaktan ve hau i Pathian a dawtnak kan theihnak ah hin thinlung zong nih in tuar ve hau, in tuar ve cohlan ve hau timi kha ka chim duhmi a si. Cucaah cun biadonghnak lei kan chim ahcun Johan kuat khatnak ca dal nga caang khat caang nga hi pali dal li caang thum i a peh lawng te a pehmi kha si ko ti kha kan ruah ve lai i Pathian minung ah a cang ti zumh hi a biapi ngai ti kha ka chim duhmi a si. Pathian cu a dang tein a um tinak a si lo. Pathian hi a dang in um, minung hi a dang kan um tinak a si lo. Pathian minung si. Kan lakah khuasa ko timi kha Pathian hi kan lakah khuasa. Thluachuah pek tik zongah Pathian thlarau umpinak kha kan hal lengmang bantukin Pathian hi kan lakah ummi si. Kanmah he a ṭhu peng. Kan tuar innak hi a tuar peng, ing peng, a kan lawmhpi peng timi kha nihin ah hin theih ding ah ka duhmi a si. Zumtu kan si nain vawlei dang cu kan ngei hlei lo. Kha zumtu pawl kan umnak cu hika a si tiah vawlei dang kan ngei lo cu. Kan umnak ahcun vawlei chung ṭhiam kan um. Vawlei i a ummi minung pawl he kan um ṭhiam ko. Cucu kan theih ding ah ka duhmi a si. Vawlei cung ṭhiamṭhiam ah kan um ko. Zumlotu he kan i cawhphawt ko. Zumtu nun i zumlotu nun kha teitertu a hau tiah ka ti. Atu hi Hlaingtiri hrawng khan Laimi an tam ngai cu. An tam ngai nain Hlaingtiri zong hi Laimi an tam nain Khrihfa lawng an um kho lo cu. Zumlotu he an i cawh ve ko cu. Mah kha cungah khan zumtu nun tu kan i chilh hau. Kanmah hi Kuwait chian rong hi zumtu lawngte si Khrihfa lawngte kan si kan ti ko nain Khrihfa lo tampi an um ṭhiam ko cu. A dang tein um awk ṭha lo timi kha ka chim duhmi a si. A donghnak ah khan porhlawt ruamkainak si loin tahchunhnak dingah zohchun ding ka chim duhmi cu Siaci Caw Win Hlaing si ko rua ka ti a min kha. Siamah Farcin kha nan theih ko lai YLBC member kha. A far siamah Farcin a pasal hi kan ko khuami si. Sianginn cachimtu si i ani hi a sang reng sangpi si cang. A si i kan va kal tikah kha ṭha tein a kan chawnh. An nu nih a chim balmi cu kan pa hi Baibal zong ka chim lo ti. Khrihfa can ding zong hin ka forh bal lo tiah a ti. Asinain ni khat cu YLBC nih tipil kan ing lai ti a theih tikah khan amah tein aa timtuah i a inn i pakhat pa kha au i a va kal i tipil ing daih ti si. Cucu si ko. Amah tein Baibal ca rel. Kei nih keimah tein thla ka cam Baibal ca ka rel. Ka Khrihfa sinak khan nang buk dah na si cia zeihmanh ka chim lo ti. Ka sining tu khan ka um peng ko. Khrihfa ka sining thla ka cam peng ko tiah a ti. Cuticun anih zong kha amah tein a vun lela ve te donghnak ahcun tipil ka ing lai tiah tipil ing i a pumtu cu Lai holh theih lo ca khan mengriat i ummi Uti Mong Thun te chasa khan aa pum me tiah khan a nupi nih a ka chimh balmi a si. Ka chim duhmi cu khakha si. Atu ah hin biaknak aa khat lomi chungkhar tampi kan ngei ko hna. Kanmah chung lila zong an um ko. Ka timi hna cu biaknak nan na khat lonak ruangah i buai hlah u. Pakhat le pakhat nan biaknak hi a theihpiak thiam u. Upat i pe u. Cun a caan a ṭhat tikah cun a hrawm zong nan hrawm khawh caan um te ko lai tiah ka ti hna. Khate kha ka naupa nih a lung a tawn i a nupi zong nih a lung a tawn i innchungkhar ah dawtnak a funtomtu deuh a si timi kha ka hmuh balmi a si. Cucaah cun nihin ah Khrihfa kan sinak ah zumtu kan sinak ah hin a kan dawntu tei ding ral kan ngeihmi hi a lenglei ah zoh hlah usih, kanmah ah hin i zoh hmasa usih. Kanmah hin thawk usih law kan chungkhar le kan pawngkam hi zoh hna usih. Cutin kan um ahcun kannih cu Khrih min in teitu kan si peng ko hnga ti kha ka chim duhmi a si. Pathian le minung a funtomtu cu Pathian dawtnak a si. Dawtnak nih teinak a pek ti si. Kan pawngkam ah a kan ṭhihphaih khotu, a kan hnorsuang khotu, zumhnak kan birter khotu vialte hi Pathian dawtnak hriamnam lawng in tei khawh si timi kha ni thaizing ah chim ka duhmi a si. Nan zapi cungah lawmhnak tampi ka ngei.